Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe hkap mada n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam ja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru yu na ga baw hpe, Abiding in God's Friendship, Karai Kasang a htingbu tai wa let nga sa ga, ngu nna la ga. Shawng nna chyum mungga hpe hkap mada la ga. Ngai hkan da ai hte maren, nanhte hkan galaw myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai. Mayam gaw shi a madu galaw ai amu hpe n chye wu ai majaw, ngai nanhte hpe jinghku ngu nna made ai. Kaning rai nme law, nye Wa kaw nna ngai na la ai lam mahkra ngai nanhte hpe tsun dan made ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 14, 15 hta mu lu ai. Karai Kasang a jinghku hku hkau lam hta, anhte a matu hpa lachyum manga ai hpe chye lu na matu, dai ni, Karai Kasang a yaw shada ai lam ni hpe Chyoi Pra ai Wenyi nang hpe hpaw shadan dan na ahkang jaw u. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 13 hta, jinghku wa a matu, tinang asak nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau ai tsawra ai myit kadai mung n nga ai, nga nna tsun dan nga ai. Yesu gaw shi a asak hpe ap nawng kau ai hku nna, tsawra ai myit kaba dik htum ai hpe galaw lai wa sai. Karai Kasang gaw yubak mara a majaw jahten kau hkrum ai ni hpe bai garam lajang na matu, shi a kasha langai sha hpe si shangun na madang adu hkra, nang hte hku hkau lam hpe ra sharawng nga ai. Dai ni, anhte yawng a matu ga san gaw, Yesu hte jinghku hku ai a asi hpe nang hkam sha nga ai kun? Karai Kasang hte matut mahkai nga ai majaw, lu la ai myit dik lam hpe nang hkam la nga ai kun? Dai ni Chyoi Pra ai Wenyi a ra sharawng ai lam gaw, na a matu shi a asak hpe ap nawng kau ai, na a hpan madu hte grau sung ai hku hkau lam de nang hpe woi sa wa na matu rai nga ai. Dai ni shi nang kaw na hpyi shawn ai lam gaw, kaga hku hkau lam ni hta galaw ai zawn, shi hte na hku hkau lam hta mung aten jaw na matu re. Karai Kasang hte jinghku hku hkawm sa na matu gaw, gumrawng gumtawng ai hta shagrit shanem ai hpe lata la nna, Yesu hta anhte a man e tawn da ai lam hpe hkan sa ai lam rai nga ai. Anhte gaw madu a masin hte myit ra ai lam hpe n chye ai mayam ni n rai sai. Tengman ai lam hpe na ai, mu ai, hkam sha sai manam ni rai nga ga ai. Dai ni na mungkan hta Karai Kasang hte jinghku hku na hpe nang lata la na kun? Na a matu shi a asak hpe ap kau ya ai Karai Kasang a myit ra ai hku hkan sa na matu nang lata la na kun? Dai ni prat hkrung lam hku nang hkawm sa na kun? Shing n rai, tinang ra sharawng ai hku hkawm sa na hpe lata la na kun? Karai Kasang hte tengman ai jinghku hku hkat ai lam gaw, Yesu a asak jaw ai, hkan da ai ga ni hpe hkan sa nna, shi hte na hku hkau lam hta aram bang na aten hte a shara jaw ai rai yang, dai ni nang hta hkum tsup ai hku lu la mai nga ai. Yesu hte hku hkau ai lam kaw nna asak hkrung ai hta grau nna myit dik lam hpe hpa mung n jaw lu na re. Tsawra ai myit rawng ai Karai Kasang hpe dai ni na aten hta na a myit masin chyinghka hpaw nna, shi hte kanawn mazum na matu aten jaw u. Ya, atsem sha nga nna sumru yu ga. Karai Kasang a jinghku hku nna na a matsa hpe myit sum ru yu. Karai Kasang hpe nang gara hku mu mada ra ai ngu ai na a ningmu hpe Chyum laika e galai shai shangun u. Tinang a prap hpe myit sum yu ga. Karai Kasang hte na a hkuhkau lam hta gara hku hkuhkau lam ni hpe nang arang ban ai kun? Kadai hpe ahkyak dik htum tawn da ai kun? Karai Kasang hta kaga hkuhkau lam ni hpe manu shadang ai lam shagu hta myit malai lu u. Yesu a hkan da ai ga ni hpe n hkan sa ai lam ni hpe yin la nna, Karai Kasang a mara raw dat ya ai lam hpe hkam la u. Na a hkuhkau lam hpe rau jawm galaw na matu aten jaw u. Karai Kasang hte na a hkuhkau lam hta aram bang na matu nhtoi gaw dai ni nan rai nga ai. Kaga nhtoi hkum la nga u. Karai Kasang hte hkuhkau ai lam a asi hpe na npawt nhpan hte lam madun ai hku nna, dai ni hkawm sa nga u. Karai Kasang a hpa myit masin mahkra hte hkan nang nna, ga masha ni hpe san seng ai hte kup tsup hkra, tsawra lu ai chyeju hpe lu la ai tsawra ai myit a npawt nhpan hpe nang hkam sha lu na re. Karai Kasang hte hkuhkau ai lam hpe yawng hta grau manu shadan nna, nang nga sa sak hkrung nga u. Shiga nga mada nga ai yawng hpe Chyoi Pra ai Wenyi shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e, bau sing nga u ga law.